Былыыр-былыр бэрт дьатаҥы оҕонньордоох эмээхсинтэн үс уол төрөөн хаалбыт. Бу уолаттар наар булдунан иитиллэн олортор. Биир бириэмэ уолаттар үһүөн бултуу тахсан баран хас эмэ хонугу быһа мунан хаалбыттар. Испиискэлэрэ да чокуурдара да суох буолан сатаан уоттанан аһаабакка сылдьыбыттар. Арай биирдэ киэһэ борук-сорук буолуута сүрдээх киэҥ толоон нөҥүө өттүгэр ураһа аһаҕа уот көстүбүт. Ону көрөөт, уолаттар бэккэ үөрбүттэр. Ол гынан баран улахан убайдарын ыыппыттар. Улахан уол баран көөртө ураһа саҕа уот кытыытыгар хаар маҥан баттахтаах, хаар маҥан бытыктаах, алтан торуоскалаах оҕонньор уоту саба чайан олорор эбит. Уол тиийэн эппит: «Эй, кырдьаҕас, уоккуттан биэриэҥ дуу, биһи мунан быстаран сылдьар дьоммут» диэн. Оҕонньор «Сымыйа кырдьык икки ардынан кэпсээннэ кэпсээ оччоҕо биэриэм» диэбит. Уол тугу да булан кэпсиэн булбата уонна сэнии да санаабыт. Онон туох да кэпсэтиитэ суох биир хардаҕастаах уоту тутан баран дьонун диэки сүүрбүт. Оҕонньор утаакы буолбатах ситэн кэлэн алтан торуосканы дэлби һынньан баран уотун быдьаан ылбыт. Уол кэлэн дьонугар кэпсээн биэрбитигэр орто уол «Оо, тоҕуһуоннаах түөһэйбит оҕонньортон кыайын ылбат буолан бараҥҥын бэрдим сиэҕин дуо?» диэн убайын хоруо курдук этэн баран оҕонньорго барбыт. Ол тиийэн «Оҕонньор, уоккуттан аҕал!» диэбитигэр оҕонньор уруккутун курдук эппит. Уол саҥата-иҥэтэ суох биир хардаҕаһы туппут да сүүрбэт. Оҕонньор буолла утаакы гымматах, эмиэ иһитэн кэлэн торуоскатынан дэлби һынньан баран уотун быдьаан ылбыт. Уол маал үгэр саҥарынан баран суох буолан санаата түһэн бырааттаах убайыгар кэлбит. Онтон кыра уол: «Аа, тоҕулар, сымыйа кырдьыы иккардынан кэпсээни кыайан кэпсээбэт буолан баран дьон буолан сылдьаргыт баар эбээт» диэн баран көстөр хонууну саба ортотунан кыл тыынынан сүүрэн оҕонньорго тиийэн «Эй, кырдьаҕас, уоккуттан аҕал!» диэбитигэр оҕонньор «Сымыйа кырдьык иккардынан кэпсээннэ кэпсээ» диэбит. Онуоха уол тоҕо-хоро кэпсээн киирэн барбыт. Ээ, арай былыр мин, ийэм, аҕам төрүөхтэрин иннинэ, отонноон сии сылдьан хаһан түүннээх күнү мэлдьи мунан, биир өрүскэ кэлэн хаайтаран хааллым. Ол өрүһү туруохпун олус баҕарбытым, ол иһин бэйэбин икки кулгаахпыттан ылынан баран эргитэн-эргитэн баран өрүс нөҥүө өттүгэр быраҕыммытым. Икки кулгааҕым тыаһа орулуос кус кынатын тыаһын курдук куугунаан баран, өрүс нөҥүө өттүгэр тарбаҕым эрэ көстөр гына тобулу түһэн хаалтым. Бэккэ эрэйдэнэ сыттахпына миигин сиэр кукаакы кэлэн сүүрбүтүн кутуругуттан ылбыппар кукаакым бэйэбин хостуу тардан ылаат өрө көтүтэн таһааран баран, көҥдөй тииккэ олорбута, онуоха мин тиит көҥдөйүн устун түһэн хаалтым. Онно бэрт эрэйи көһөртүм кэннэ миигин сиэри үөһэй үрдүк мөҕө халлаантан хара хуор хааҕырҕаабытынан таҥнары сурулаан түһэн көҥдөй тиит кытыытыгар дабдас гына олоро түһэрин кытта мин кутуругуттан ылбыппар миигин илдьэ үөһэ үрдүк мөҕө халлааҥҥа өрө көтөн таххан өссө мин төрөөбүт дойдубунааҕар ордук оттоох мастаах дойдуга түһэрэн баран бэйэтэ хааҕырҕаабытынан таҥнары сурулуу турбута. Мин хайдах да дойдубар түһэр кыаҕа суох буолан, муммус кус оҕотун курдук муна-тэнэ сырыттахпына, биир бааһынай оҕонньоро кэлэн сүбэлээтэ. Эн бурдук отун салҕааттаан баран, ол устун таҥнары дьурулаан түс, диэн. Инньэ диэн баран биир баайыы бурдук оту биэрдэ. Ону халҕааттаан бараммын аҥаар уһугуттан оҕонньорбор туттаран баран, отум устун таҥнары дьурулаан түстүм. Отум ситэ сиргэ тиийбэккэ, сир халлаан икки ардыгар ыйанан хаалтым. Ол гынан баран үөһэ көтөн тахсыахпын биитэр аллара көтөн түһүөхпүн кыната суох буолан хааллым, тэҥнэһиэм дуу, сэргэстэһиэм дуу, Ыһыктанан кээспитим туундара от үрэҕин кытыытыгар сырҕан эһэ сыламнаан сытарын үрдүгэр кэлэн тура түспүппэр ол баҕай ыһыытаабытынан хара тыаҕа ыстаммыта. Хор, ол курдук сап саҕаттан салҕанан ситии аҕаттан ситимнэһэн киһи буолбутум диэбитигэр оҕонньор бэккэ үөрэн-көтөн, алҕаан, уотуттан биэрбитэ үһү.